Hei aha te panekiretanga, me ako ngā tikanga me ngā ture o te reo i te tuatahi. Ai marika, kua tino tohea te reo i roto i ngā kaupapa kōrero ki te whakataetae Manu Kōrero o te motu. Nā, kei Kirikiriroa a Anzac Pikia. Ko te kapa haka he waka hei kawe i tō tātou reo ki tua atu, engari kei te whakahē a Kaharau Keogh me noho tuakana te kounga o te reo i ngā paearu whakawā o Te Matatini. Nui ake te wāriu o te mita i ngā āhuatanga whakaniko o te reo. Matatini, Ā, ka hou ka mataara, kei runga huataki tū! I kōrero ia i te wāhanga o Pei Te Hurinui, ā, ko ia te toa i tēnei wāhanga i tērā tau. Ā, kāre te tino aro ki ngā, ā, ki ngā māka i te putanga iho o tēnei whakataetae. Ko te mea kē, ka eke au i ōku ake taumata. Tēnā rā koutou nā kākā tarahae nā manu Ko Te tītapu. Rangihaeata Hare anō i tātāwhāinga i te wāhanga o Pei Te Hurinui, ko tana kaupapa kōrero, Kawea te kura nui, kawea te kura roa, ā, hei tāna ko ngā kura e kōrerohia nei, ko tō tātou reo. Nā, hei tāna, kaua e whakaaro ki ngā kura reo pēnei i te Panekiretanga, kia tohunga rā anō koe i ngā āhuaranga māmā, pēnei i ngā ā, me ngā ō. He āhuatana kai reira he māmā ki a tātou te whakamahi ēnari ko te nuina o te huna ranatahi ēnei rā nei kua āhua mānere ki te whakamahi, nā reira koia nei taku wero hei whakakaha ake i a mātou te ranatahi. Ko te tamāhine tēnei a Kīngi Tūheitia, ko ia tētehi whakapuaki kōrero i te wāhanga korimako. Hei tāna, ahakoa te tino rata o te ao whānui ki tō tātou Māoritanga, hoki rawa mai ki Aotearoa, kei raro tātou e putu ana. Ko ngā mahi a te Pākehā, he aha i i pānga atu ki a tātou te iwi Māori. Ā te pō nei ka whakahaerehia ko ngā kōrero tene mō ngā wāhanga o Pei Te Hurinui me Korimako hei āpōpō nō ngā teina te mauri o ngā manu kōrero. Anzac Pikia, Te Karere.